Eqqumiitsuliortoq 24-nik ukiulik Gundel Fleischer, Gundak, kisimi suliaminik siullermeerluni saqqummersitsivoq Taseralimmi. Gundaap oqaluttuarissavai ilinniarnini ilikkagaqarfigilluarsimasani akrylimik akvarellimillu qalipaasiuserluni assilialiortarnini, linoleum aamma litografi atorlugit titartaasarnini, suleriaaseq mixed media atorlugu assilialiortarnini eqqumiitsuliortarninilu kiisalu suliarisartakkaminut isumassarsiortarnini. Ataataga titartaasut isiginnaarnikuugakku nuannaartoralugu, nammineq ataatanni kakkannerusullunga taanna anguniarnikuugakku. Kusagersuarnikuugakku isummanni massakkut eqqarsaatigissagaanni ima uanga nammineq eqqumiitsuliortunngornikuullunga, ataataga kusanarnerpaajusimanngilaq sana. Meeraallungali qalipaaneq aallartippara. Immaqa qalipagaq sapaatip akunneri marluk ilaatigut sinnilaarlugu ingerlattarpakka. 2023-mi aallartikkama 24-mi naammassivunga, qaammatit qulit ilinniartuullunga. Qalipakkakka qaffariaqqikkusullugit, taavalu kusanarnerutikkusullugit, taavalu qanoq isioruma pitsaanerua, tamakkua misilittarusullugit, taavalu allat misilittagassat. Eqqumiitsuliornermi ilinniarfik nuanninaarakku assut amikkitsorujussuarpunga. Immaqa uteqqikkusussinnaavara ilinniarfigiartoqqillugu. Assilisannik qalipaallattaasarpunga, assit kusagisimagaangakku taavalu isumaqarsorigaangakku qalipattarpakka. Ernera sarfannguanut tikeraartikkakku, assiligakku taava nuannarinermi qalipakkakku kusaginermi. Inequginermi qimmiaqqerisoq, apaaleraa assiligakku. Taanna nalunngisanni assi pissarsiarivara, akuersissutaani qalipatara. Siullermik imaattoq iPadikkut suliareriarlugu, isikkussaa ujartoriarlugu, saveerarsornermut nuutseriarlugu taava aatsaat naqitippara. Saveeraq atorlugu titartaaniarneq qanoq ippa? Aamma ajorinngivippara, ajornartinngilara, assigiitipajaarpakka isaasalerlugit. Kalaalerpaluttunik suliaqarnissaq pingaartippara. Isummanni Kalaallit Nunaanni kalaalerpaluttut annikigilaarakkit pingaartillugulu kalaalerpaluttunik eqqumiitsulianik peqarluarnissaa. Arnat ilaat Kalaallit Nunaat paarivaa. Taava allaqqasuaq uani nunannguara. Taava isumaqartillugu uanga nunara, uanga nuna asasara peroriartorfiga. Ila allanut tunniukkusunngilara, uagut kalaallit una nunaq pigaarput. Taama isumaqartillugu. Taava angutitaqartinnissaa eqqarsaatigalugu angutitassaa sananikuuara. Assinik misissuillunga angutit qilaatersortut qanoq isikkoqarnersut. Taamaaseriarlunga isumassarsiarivara taanna. Taavalu angummik atserlugu angutaagami ila. Uanga isummanni arnaq angummik atugarliortinneqarneq taanna pillugu taavalu soorlu aappariit inooqatigiilluanngitsut. Taava kisianni aamma eqqarsaatigissagaanni inuit allat isigisussaavaat. Taava inunnut allanut aamma allatut isumaqarsinnaavoq. Uanga kisima isaannannik taamatut isumaqartittussaanngilara, allaat aamma isaannik isumaqartussat allatut. Una litografi, ujaqqamut qalipaariarluni naqitaq. Eqqaamanngilara ujara qanoq ateqarnersoq. Ujaqqamut titartaariarluni naqillugu. Eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmiileraavit aatsaat misilippigit? Suu, aatsaat aamma ilisimasaqarfigilerpakka eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmiilerama. Anaanamut tunngasuutippara. Anaanaq, meeraq kimulluunniit illersoraa. Qanorluunniit ulorianartigigaluarpat meeraq illersornissaa akiuffigalugu ila ersigisaq. Taama isumaqartippara taanna. Misiliutigeqqaapajaarpara taanna. Grafikkimi isumassarsinik ajullitallileraluarama. Taava assigiinngitsut qaratsatnut pisut ingerlaannaq naqitipallallugit misilittarakkit, taava imminut ilanngullunga misilikkakku. Imminut assiliortorpunga tassani. Ima mobiilimi ima assiliniarsariartorpunga. Qaanganinngaanniit anillappasittuutillugit soorlu nerisimasaata tarneri ima anersaavi taamatut takorloorlugu sanavakka. Atuakkaninngaanniit, qanormaa ateqarpa, arfeq nattoralillu. Kalaallit atuagaat taakku niviarsissat arfimmi nuliakkiunneqartut taavalu nattoralimmi nuliakkiunneqartut aallarussaallutik qatanngutigiit. Taava nattoralimmi arfimmiillu uani ersippoq eqeqqaneqartut. Soorlu tiguarneqarpoq taama isaasalerlugu. Taakkunaninngaanniit inspirerigaapput. Atuakkat ilaatigut aamma isumassarsiorfigisarpigit taava? Suu, soorlu takusinnaasat oqaluttuaasinnaapput, atuakkaninngaanniusinnaapput, assininngaanniusinnaapput, qalipannissaa soqutigilersimasakka. Apeqqutaatserujussuarneq ajorpara uanga nammineq qalipagassannik, taanna aporfigivallaarneq ajorpara. Soorlu assilisaq ungasippat taava mikisumut qalipakkusunnerusinnaavara oqinnerutillugu mikinermut. Taava kisianni asseq qanippat anginermut tulluarnerutippara qalipannissaa. Taava aamma mikinermut ajorinagu. Imilertakkaat, misilittaleqqaarakkit kamannarilaarpara. Qalipakkusutaq toqqagaq assersuutigalugu qernertoq uani qalipappara. Taava kisianni siaruaatiasuararsuugami. Taanna kamannarilaqqaarnikuuara aallarteqqaarakkit imilertakkat. Ilinnialinngikkallarama misilittallatsiarnikuuara kisianni pimoorunnagu misiliutigiinnarlugu. Taava aatsaat ilinniarfimmut pigama iluameersumik misilittalerpakka. Naggataatigut sungiussassaagut ilikkagassaallugu. Ilinniartoqatitta assilisarivaa tamatta eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi isigalugu, assi ataaseq taanna qalipannikuuarput, nammineq inernera takuniarlutigu qanoq assigiinngitsunik allaanerusutigisumik qalipaariaaseqarnersugut. Aamma allat suliai takullugit torrattorujussuupput. Qanoq assigiinngitsiginerit aamma takusinnaallugit. Skinwalker eqqarsaatigalugu taanna qalipannikkuuara. Imatut gyserit eqqarsaatigipajaarlugit taakku suliaapput. Ila takujuminaalaarsinnaavoq meeraq neritittoq. Kussuk eqqarsaatigalugu sanavara. Taavalu isummanni kussut amerlanertigut angutaasut takusarpakka. Taava arnaatinnissaa eqqarsaatiginikuuara. Oqaluttuarsiaraq. Ersinartulakkersaannermi oqaluttuartumik tusarnaarnikuusara inspirererlugu sananikuuara. Imaattoq festerlutik arnaq kusanartorujussuaq naapikkaa angerlaallugulu. Taava eqillugu naggataatigut tunua malugisinnaagaa ammasoq. Sunaaffa arnaq toqungasoq angerlaallugu. Ai. Qalipaatit eqqortikkuminaatsilaarpakka uani, soorlu ungasilliartornera qaammariartortinnissaa taanna eqqarsaatigalugu ungasitsippasittussaagakku. Eqqarsaatiginikuunngikkaluarpakka tulugarpassuit ilanngutissallugit. Taava kisianni qernertumik qalipaallunga kusertittoorakku seqqarlugu. Taava tassani isummassarsiarivara tulukka pinngortissallugit. Ilalluanaq. Suu. Uani tunngatinneruakka ukiumut tunngasut. Taava kisianni takusinnaasat malillugu uani uumasuararput ila aasamut tulluarnerusoq. Ilinniartitsisutta ilannguteqqunikuusaa. Taava tamatta ilanngussuinikuuvugut uumasuararsuup tunuani. Qanittumi aatsaat uumasulerineq sungiusalerpara. Saperngoqqaarnikuugakku meqquararpassuit ilanngussornissaat, taava kisianni misilittalerakku ilikkariartuaarpakka qanoq isiussanerlugit. Torrattorujussuugami meqquit ersittut, tassami soorlu assilisaq. Qalipakka akrylimik kusanartorujussuupput taamaattut suliat uumasut. Ilaatigut amerlanertigut uanga nammineq isummassarsianniutikkusunnerusarpara. Taava kisianni ulloqartarama takorluuisinnaananga qarasaq takorluuiumanngitsoq. Taava Googlikkut misissuilaarlunga assinik ilaarsilaartarpunga. Soorlu soqutigisaqartarpunga, taava kisianni aamma eqqarsaatigisarpara allanut qanoq isumaqassanersoq. Taava kisianni imatut isumaqarsorivallaanngikkaangukku taanna isummassarsiara qaangerallartarpara allamillu isummassarsiorlunga. Uannut allanullu isumaqarsinnaasoq. Taava kisianni aamma ulloqartarpunga uannuinnaq isumalimmik qalipaarusullunga. Ataasiinnaq ilaa toqqassagaanni toqqaani ajulernartarpoq suna suliarissanerlugu. Taavalu piffissaq sukkasoorujussooriarmat toqqaapallanneq taavalu suliaq ingerlatipallannissaat kisiannilu aamma kusanartuutissagaanni tuaviuuterujussuarnagu ingerlatassaalluni. Eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmiikkatta piumaffigitikkatta asserput taavalu inuk ataaseq uagutsinnut isumalik ilanngullugu sanassagipput. Taava taamaasillunga ernera ilannguppara. Dandelion, tassa una naasoq. Dandelion. That must be the last one of the season. Nukaga assilinikuugakku filterilerlugu Snapikkut. Taava taamaasillunga assia qalipakkakku taamaattunngorlunga. Gymnasiumi soorunami taama isikkoqanngikkaluarpoq. Suu. Nuja aamma taamatut qalipaaseqarlutik. Suu. Qanoq iva? Nukillalaarneranikoq. Taavalu apeqqut maanga saqqummiutilerpiuk taava? Sarfannguani illukorput peroriartorfiga uagut. Ataatama illup sanaqqaarmagu eqqaamavara. Taavalu qatanngutitaarfittut aamma inuusuttunngornissama tungaanut peroriartorfigivara. Taaneqartarnikuuvoq Sarfannguup illussaarsua. Qaqugumulluunniit qalipagaq allamut ingerlaqqissappat paarilluagaallunilu takuneqarsinnaajuaannassagami Sarfannguani peerussimagaluarpalluunniit qalipakkami takuneqarsinnaanissaa taanna. Akryli aallarteqqaaratsigu, piumaffigigamatigut tarrarsuutikkut isigaluta qalipassasugut immitsinnut selvportræt. Qalipagarput taava saniani tarrarsuut. Taava imminut imatut isiginiarniartarnertorujussuuvoq qalipaalluni. Isinut qasunalaarpoq ima ila nikinnaveersaarluni imatut isiginiaqqissaarnerni. Imatullu qanillugutta tarrarput aamma allanngortittussaallutigu. Taava uninngaqqissaarluta immitsinnut qalipalluta taanna. Tusarnaarujuutigalutit imminut qalipakkavit? Suu. Eqqaamaviuk suut tusarnaarnerlugit? Naa, assigiinngitsoq. Misilittagaqarfigilluarakku sungiusimavara. Taava kisianni eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmiikkatta itinerusumik misilittagaqarfigilerpara taavalu teknikki eqqumiitsuliortutut ileqqut atortakkat tamakkua misilittarlugit. Taava massakkut ileqqorilernikuuakka, iluarilernikuuakka taakku atorneq. Qalipaatit sanariikkat assigiinngitsut atortarnikuugakkit taava massakkut qalipaatit pingasuinnaat atorlugit qalipaasalernikuuvunga. Keramikki atorlugu marlunnik suliaminik Kuuntak aamma saqqummersitaqarpoq, marrammillu suliaqartalerneq ilinnialerami aatsaat misilissimavaa. Aatsaat ilinniartunngoriarlunga misilippakka. Eqqaamaqqissaanngilara qanoq sivisutigisumik, qaammat ataaseq affarluanngikkuni qaammatit marluk misilittagaqarfigaagut marralerineq keramikki. Nuanninaarpakka aamma marralerineq. Iluatsinngitsuulaarsimagaanni isumma uniulaarlugu ilaatigut alaqallalaarlugit allanngortilaarlugu suliaq aamma ajornaq ajorpoq. Keramikkit takutikkusukkaluarpakka taava kisianni ajoraluartumik maani saqqummersissinnaannginnami illersuutissaqannginnami. Atortulersorlugu ikkussuilluni nammineq ukua aamma sanavakka. Nammineq nitsiliorpunga qilersorlugit. Taavalu qalipaaserlugu. Unammillernarilaarpara. Isummassarsiaqarneq ajulernarigakku. Kamunnarilaarlugulu kisianni aappaatigut aamma ikkussuisinnaanera taanna nuannerluni allanik ikkussuiffigalugu taava kisianni ukua immaqa akaarinerpaavakka. Isummassarsiaqarfigineq ajulerakkit. Suliaqarfigeqqittassagunarpigimmi oqariaravit? Kamunnarilaartarsimallugit suliariniarneq. Tassa sanaqqittariaqassaaq. Inerneri kusanartorujussuupput, nuannerivakka inerneri. Taamaammat taannartaa peqqutaalluni uteqqikkusussinnaavakka. Kisianni suliarinera akerlerilaartarpara. Mixed mediaput aamma taakku. Kisianni taakkua akuutissartaarput. Eegit, Eqqaamanngilara sukkut saltilluunniit akuginerlugit. Ukua qorsuit kitullit. Taavalu pappiaraasannguit kuulti atorlugit. Kuultiusannguit uani ersipput. Taakkua nipputiseriarlugit. Taava tanillugit eggit akulimmik. Taava qalipaataannanngorluni. Taamaaseriarluta asseq anillatsitaq. Ilaa tunuani qaqortuusarpoq. Taanna qulliutillugu. Taava qaqortuinnariarluni masatseriarlugu uagut saalisarlugu ersilernissaata tungaanut nungutissavarput. Nipitissuilluni taava asseq liimmiteriarlugu killormut saateqqallugu ikkuttaratsigu pappiaraq. Taava pappiaraq qaasilaannguariarlugu nunguterlugu. Taava asseq taamaasilluni nuissaaq. Qalipaat atunngivipparput. Tassa eggit salt sukkuunngikkuni atorlugit qalipaat allanngorpoq. Taava taamatut inerneqartarput. Taava uku ujaqqat sioqqallu uanga nammineq skuuratioriarlugu equutissiaq isugutseriarlugu naqittarlugu taava panerteriarlugu nipputsillugu. Taava sissaminngaanneersut sioqqat ujaqqat katersukkakka uanga nammineq. Taava eqqaamanngikkikkaakku uku akuutissat sunaanersoq sakkortulaartuuvoq taanna. Akuutissami tassa manna tanitaq. Sakkortulaarpoq akuutissaq. Eqqaamanngikkikkaanni taassuma atia. Kisianni attoqqusaanngisarput taamaammat tanileratsigu aaqqasersinnaavugut imaluunniit sissuerluta attornaveersaarlugu tanittarparput. Tikka aamma sakkortulaartuuvoq. Nilersunnilaarpoq tipaa. Igalaa ammartiterlugit tanittarparput. Attortorutsigu sussaagunngooq? Panereersoq taavalu illersuusereersoq uloriananngilaq. Una qalipannertaqalaarpoq. Naqiterummi qalipaat atorlugu taavalu tusseq. Gundel Fleischer, Gundak, suliaminik 40 sinneqartunik Taseralimmi saqqummersitaqarpoq. Kisimiillunilu suliaminik saqqummersitseqqaartussanngorami pissangalaarsimavoq. Nammineerlunga siullermeerpunga. Eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmiikkatta aamma saqqummersitsivugut ilinniartoqatikkalu ataatsimoorlugit suliagut. Kisima saqqummersitseqqaalerama pissangarlulaarpunga uffa isumannaareerlugu oqalugiartussaananga, maani sulisoq apereqqippara ila ilumoortumik oqalugialinngilanga. Tassa pissanganerlungaarama. Suliarisartakkani massakkut annerusumik sunngiffimmini suliarisarpai. Oqarlunili periarfissaqaraluaruni ilinniakkani tunuliaqutaralugu tamakkiisumik inuuniutigerusussinnaagaluarlugu. Saniatigut sanaassisarpunga qalipaassussillunga. Piumasut annertulaartarput. Taava kisianni angusinnaasakka angusarpakka. Ilaatigullu piffissaqarfigisimajunnaaraangakkit taakku killeqartillugit. Qalipagaq ilaatigut sivisulaartarami. Taavalu piffissaq uanga atugara annikitsuararsuulluni sukkanerusinnaagaluarlunga taava kisianni piffissaq sivikinnermi taava sivisunaalaartarpakka ilaatigut qalipakkat. Taava qalipaassussisarneq taanna ingerlakkakku. Taava aningaasaq tigujaarnissaa ilimanarneq ajorpoq. Qalipagaq apeqqutaalluni naammassinera sivisussusaa naammassiarnissaa taakku. Nammineq atorfigerusukkaluarpara. Qalipaaneq taama nuannaritigivara. Namminersorniarneq taanna takorloortarpara. Kisianni qanoq aallartissanerlunga nalugallarlugu. Taavalu ilinniarfigerusutat allat ilinniarfigeqqaarusullugit. Angorusunnerpaasara nammineq ilinniartitsinissaq. Eqqumiitsuliortunngorusuttut ilinniartinnissaat, qaffariartinnissaat. Namminersorfigilerusukkaluarpara ilinniartitsisuunissaq. Aamma angusinnaagukku immaqa Nuummi ilinniartitsisooqataarusussinnaagaluarpunga. Taava kisianni Maani periarfissaqaraluarama 100 procentimik soqutigivara.